Good morning everyone. Bwrwi kwsrang rok ba ri rok sui rok bai ha le kwbangma naidi barago. Twma rok bo khachijak. Kol balis rok khachijak. Chini nok gandarni chwrai bwsa bo sudui kuprugo. Oro hwnkhe ani scooty berago tolago. Boni sakago goyang buphang tongo. Oro ang onek chanai hi bwthai tha tha twi narwgo ta sakani naigwi omo mokhe chanai hi. Ang chaka phuru khe kwkwmai se phaigo. Mai bai se Sprite no nungo naidi. Mui belai no tabo gangala moso godok bo se bwtwi go belai no separate. खा के पी के मोटे हो के। Nini mwkhang nuk brwngno, nono chajak khe nuk brwngno ang hai khe mangno rwchanai do. Do ha. Ha, do. Do ha, i hudi please, please. Ani bolok ni naiki singkhe nungle nayoki. Sarwi hinkhe bono ang sikla charwi se norokni bwskang phunuk bainai, bo mwsaga bwkrwngma si, bo ano kaisa si bisi ka ka koroi mwsai phunugo. Phile. Sade. Tok ha pai rwjak khe kaisa se ano twi rwgwi nai pho hai khe bo twi rwya pho. Lama go tok ha pai rw khe kaisa se. Tung, tungnai pho hai khe tungmaya pho tei phuru sai tongo. Tabo khe camera khulokjak ni bagwi siring khe acche bacche hai khe tong. Ule chop dukan naibaidi je jaga siyarok. Ano swngdi ang address sai rwnai. Tokha kaha hai kya? Hinkhe tinini bagwi aswk nwng sinai awata ke dukho thang sukho phai. Thank you for watching. Please subscribe my channel.